Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 21 tarík Jun 2024, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Bangladecór kemor Rohingyar perecani noya hábor. Arkanor Mondu cóoror Rohingyar hálot. Bangladecót foóñiccé dé Bormar decítta hodúnoré wafes férot diyé Bangladecór border guard fulic ókkolé. Arkanor Ratidong Tongu cóoror mazé maibum fúçonor zoriya decíttar gáil. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore ehóno thaimor mazé raisel bebar hoiyére áfuggúa bair óiye dé ibá becá-becí maincór uore hótara gorí aiyé dé ítalla buliyére Bangladecí manúic ókkolór torfóttun perecani zahér gorí aiyé dé. Ibár mazé dán ókkol dadde thaimor mazé, ehóno thaimor mazé becá-becí háf ókkol góli asé dé, éçe manúic ókkol ehón becá-becí moot loiyóre mukabela gorí aá foredde. Ennanoré Bangladecór decítta ókkolór torfóttun hókumotor hañsé dorhás gorí aiyé dé. Ennanottú Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemot asé dé Rohingya ókkolór torfóttun ehóno thaimor mazé raisel bebar hoiyére áf ibá loiyóre mukabela gorá foribó dé ennanoré dahá zadde. Étalla buliyóre becá-becí perecanir sáte ARC t report diyé dé ennanor fúañti ana Kutufalong kemp 1 oddó Jamtoli kemp 15 hodé ennanor mazé 25 tarík Jun 2024 hálotor mazé yó raisel bebar hoibbe zennúa háf asé ibá dahá giyé dé ennanoddú endilla becá-becí háf ókkolóre yó baijjai mari félaiyé dé ennanoddú endilla ehóno thaimor mazé kemor bútore háf óin góli aiyé dé ítalla buliyóre perecanir sáte hoóiyoré aiccé dé ennanoddú. Háf óin zodi kemor bútore góli aiyé dé óile Rohingya ókkol basi nofaribó dé ítalla buli gura gura kemor gór húdunor mazé áf ín zodi góledde óile Rohingyar gura gura fuainor uore yó hótara gorí aibó dé ítalla buliyóre agobari toiyari lonnán becá-becí zoruri en hoiyóre Rohingyar kemor torfóttun báiyaindóre hoóiyoré aiyé dé ennanoddú zoldi tú zoldi UN or hañsé dó, UNHCR or hañsé dó, WFP r hañsé report diyóre zoldi tú zoldi veksin ókkol nelaiyóre manúic ókkolóre mari zaibolla buliyóre yó elan goríyoré aiccé dé yó asé. Yián óiye dé kemp report. Arkanor Mondu cóoror mazé asé dé ehóno thaimor mazé military council loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos lorai ókkol gorí aiyé dé. Ibár mazé 26 tarík Jun 2024 raitor thaimor mazé foijjonto becá-becí Mondu cóoror Zulafara hodé ennanor mazé uoror helicopter dó jet plane loiyóre bumbari gorí aiccé dé. Ibár mazé Rohingya ókkolottún becá-becí musibotor sáte oinno fara ókkolor mazé zaiyóre sára luwa foijjé dé ennanoré Arkanor Mondu cóorottún report di aiccé dé. Ennanoddú Mondu cóorot asé dé 4 mailoddú Latafara dó Zulafara mazé asé dé Rohingya ókkol ehón becá-becí perecanit asé dé. Ennanoddú 10,000 uore Rohingya musolman ókkolottún gór-bar eri diyóre Mondu cóoror eskulor mazé zaiyóre sára luwa foijjé dé. Ennanoddú endilla Mondu cóoror elakat asé dé Rohingya musolmanor uore Mog bagi ókkolor torfóttun zobordos hámela gorí zade. Ennanoddú military councilor torfóttun jet plane loiyóre uottún bumbari gorí zade ítalla buliyóre Rohingya musolmanor moot oddó, gáil oddó, Rohingyar gór-bari furi sái ói zagói dé ítalla buliyóre Mondu cóorot asé dé endilla zaga ekkánor mazé drone maijjé dé ibár mazé Rohingya 10 zonor uore gáil ói aiccé dé ennanoré yó Mondu cóorottún hoóiyoré aiccé dé. Ennanoddú ehóno thaimor mazé Mondur elakat asé dé Rohingya musolman ókkol ze farat za e farar mazé drone ókkol mare dé ítalla buliyóre Rohingya ókkol hoçé zaitam buli hoiyóre Mondu cóoror Rohingya ókkol perecanir sáte elan gorí aiyé dé. Ennanoddú Mondur elakar Rohingya musolman ókkol hána fina loiyó ehóno thaimor mazé musibotor samna gorí aiyé dé. Dabai ucút nái, honómikká zaibar rasta nái dé ítalla buliyóre ehón Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé. Ennanoddú boro drone ókkol, hátiyar ókkol maredde ibár mazé Rohingya musolman ókkolottún oinno oinno zagar mazé zagó foredde yó asé. Yián óiye dé Mondu RFA report. Borma Arkanor Mondhu, Budirong oinno cóor ókkolor mazé yó becá-becí larái ókkol soli aiyér dé. Íbar mazé Borma Arkanor decóitta manúic ódun Bangladecór ekure bodhar falaiyóre góille dé, endilla Bormar decóitta só zonoré Bangladecór bodhar gard BGB ókkolor torfóttun dóriyoré Bormát wafes ferot diyé dé, ennanoré Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé dé. Ennanoddú só zon dóijje dé, éçe bútore guram fuain dui zon, dhoóñr manúic sair zon, beggúne só zon ítararé Bangladecór hókumote wafes decót de félaiyé dé. Ennanoddú ítara góille dé Bangladecór Bandorbonor Nekensuri hoóde éntun góliyoré tákibálla saiyé dé thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfóttun talaci gorí aiccé dé, íbar mazé Bormar decóttun aiccé dé ennan lot faiyé dé, ítalla buli taráre wafes ferot diyé dé, ennanoré Ukiya Newsor mazé leikké dé yó asé. Endilla becá-becí manúic ókkol Bormar címar mazé aiyóre foóñsi giyé dé, ítararé Bangladecór torfóttun honódin kobul nogoríbou buliyóre yó Bangladecór torfóttun hoóiye dé yó asé. Yián óiye dé Ukiya News Report. Arkanot Tongu cóorot dó Ratidong cóoror mazé ehónor thaimor mazé decóitta ókkol maáimbungot fórunor zoriya mori zargói dé dó gáil ódde ennanoré Ratidong cóorottún RFA mazé hoóiyoré aiccé dé. Ennanoddú Junor 23 taríkottú 25 taríkor bútore becá-becí decóitta ókkol gáil óiye dé. Ennanoddú endilla Tongu mazé asé dé Dhuwa hoóde, ennanoddú Thonte hoóde éçe torhari tuaibólla buli zadde endilla maiyafua uggúa yó dó morotfua ekzon 25 taríkor hálotor mazé militari kounsel ne e torfóttun buáiye dé maáimbungor mazé fúçonor zoriya théng ókkol síri giyé dé ennanoré Ratidong cóorottún hoóiyoré aiccé dé. Ennanoddú endilla Tongu cóorot dó Ratidong cóoror mazé becá-becí hámela ókkol gorí aiccíl dé thaimor mazé, ehónor thaimor mazé maáimbung ókkol fúrai buái aijjé dé, íin fúri zargói dé ítalla buliyóre becá-becí decóitta ókkol luksanolla sat foóñsar gói dé dó, maincór théng síri zargói dé dó, át síri zargói dé ítalla buliyóre Ratidong cóoror manúic dó Tongu cóoror manúic ókkol becá-becí perecanit asé dé. Ennanor fúañti ena honó dhaktor hánar mazé yó tará zai nofaredde ítalla buli ehónor thaimor mazé perecanir sáte sámna gorí aá foredde ennanoré Ratidong cóorottún hoóiyoré aiccé dé yó asé. Yián óiye dé RFA report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore dehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.